Wonen ta bayendo hopi bon. Esei ta e proyekto ku nos a bin kuné ku mester a remediá e situashon di Respaldo pa loke ta e verblijfsafdeling. Ta asina ku pa hopi aña, eigenlijk pa hopi aña, mi ta papia di mas di 10 aña, kasi 20 aña, Respaldo a duna un oneigenlijke zorg, manera nan ta yam'é. E ta un tipo di kuido ku no mester kai bou di e specialistische GGZ. Anto p'esei a opta e ora pa sera e afdeling aki, e personal ei por wòrdu usá na un mihó forma na Respaldo mes, pa e kuido ku ègt nan mester brinda. Di e forma ei tambe bo ta remediá tambe e wachtlijstenproblematiek pa ku Respaldo, bo ta hasi e kuido ku Respaldo ègt mester brinda mas aksesibel. I di otro banda nos ta bin ku e proyekto di beschermd wonen i ora kaminda ta brinda e kuido adekuado ku e personanan aki mester, pero den e bachi di generalistische zorg, dus no specialistische zorg. I esei ta e proyekto di beschermd wonen. Tur kos a wòrdu firmá, dus ku AZV, ku Stichting LSJ den e kaso aki. Anto esaki ta den pleno ehekushon awor aki pa e traspaso di klientenan por tuma lugá.